Ya, dajonan herannya sih itu sajanya. Bahan nak dendang ko saja nan suko duduk di bangku serap tunya. Iya, iya. Ada jana tolong dengarkan Bagurawati yang suajuo indah selalu lah anak adendang pegawai adolo duduk di bangku serap enyo onde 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 indah selalu lah anak adendang kalau anak dendang lagi di bangku serap duduknya dajon dimakini kok di zaman ada jon kini kok banyak orang jantan bapamboyan onde onde iyo dajon kini orang jantan oi bapamboyan ayah kumis nan ranca amani udah haji na ranca buah raja makan duang ada namanya kiti kajan tuang ada nama bunua onde onde iyo kajan tuang ada nama bunua. Lanjut minta lagu. Up, Bang Kumis. Jangan membunuh lu kan dibaca oleh Nini, hidup aja lah Nini lu. Pesan Bang Kumis. Sekali lai dan jon tolonglah hadangan jodain sadudu anyo di bangku serap kababana asa jan balaki duo onde onde iyo dajon asa jan balaki duo. Oh betul. Diperpanjang lagu naniko dari Pak Ajanas, naiklah mega lagu naniko sebab pendiriannya data. Ya. Ada pantun cek? Oh, pakai prinsip. Itu ada pantun cek. Anak orang buang balantai,
dalam kecamatan itu juga. Payah bana batenggang jebanang salai. Putih tak ada paulehnya. Ya, naik ega. Asawa alai bapendirian itu ilah pasti tanam so itu egala mangatokan kapa ajila sawala ko onde onde iyo dada tua sindo lai datang abang zalai datang RPH la 02 dari situ masuk ayo toraga heran awak ajadinya onde iyo de anak abunda lainyo tibo banggo minta lagu panaragaan lagu lawak baduo pada banggo manuangan arancak lagu diminta ayo onde maakti itu warna onde udawai Jalah putra Solo Selatan Datuk Sindo dek lapan yang lagu naniko. Itu kek kandak berikutnya dari Bang Pemis lagunya Bahasa Lingkuah bahasa sudah iko kandak dari Bang Irul Rendo Bagirai. Ya diperpanjang kelagunan niko dari Bang Torik. Seiring je Bang Zal itu belum. Ya, seiring je lagunan niko ya tarilah Mega. Iya, gurau Pak Haji mungkin sampai di sikonya di ado paralu sebentar. Pantun jiek lu Pak Haji Pak Jarur. Iya. Ayo. Ada pantunnya kira jalan pulang Pak. Babagai-bagai namanya rokok. Gudang garam merah warnanya. Siang malam matu Pak Haji tak nemu lalu. Dek mangana anak dendang juo. Yalah. Sabana kanci yang parang ayuda pandai mangicua pandai maota barang ke udah dada dari rumah tai babi ni udah
Babasan Bang Kumis ke pakai gagah. Bang Kumis nak pandai maluko yati urang doga, urang nana cok maluko yati Bang Kumis. Lanjut. Oi nana de ulah bain tayan jona dendang. Allah bocor kapan lo udah dibuenyo. Oi kini keadaan Laila sehat Bang Kumis kini kok. Anak bunda Karim lai datang, lai joaya sair yang nyo. Bekwa malam hawa adi galanggang, bunda jo Karim bana duduanyo. Oi nana DRPH 02, lai bagurau Bang Torik dudua di muko. Indah jo Karim tu duduk ayo, pisah-pisah jo anak bunda duduk ayo. Ba undang-undang da jona sigaragai, mainan kalama deda jona surang. Pado bagau elo bacarai, turui anu tuang ada surang-surang. Babasan Bang Kumis